Talofa o tala o lenei taeao mai lau Leitio Polenisia. Tala tuliloa o taavale a le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai o le Palemene po o le Maota Fono o Samoa e oo mai nei, o lo o paka lava taavale i le lotoa a le Ofisa o le Fofoga Fetalai i Mulinuu. O taavale ia na poloaia ai i laua e toe faafoi ane e tusa ai ma le ala o mea. Peitai, e oo mai nei o lo o tetee lava le Fofoga Fetalai ma faamaonia mai o taavale o lo o tu i le Ofisa o le Fofoga o le Maota, ma o lo o malaga ia le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai i Savaii ma ki o taavale. E manatu le Fofoga Fetalai e tatau i le Loia Sili ona tuuina atu le vaega o le Tulafono o fua i ai lana fautuaga e faafoi atu taavale. O taavale o lo o i le Ofisa e toe foi mai lava i Upolu ma faaaoga pe a manaomia. I nisi o tala. Ua tolu aso e le o auai le matai o le afioaga o Saleaula le susuga Vaaoao Sa Alofi Po, o le failautusi o le Vaega Faaupufai a le FAS, ae o le sui faaolioli o le afioaga o Saleaula mo le nofoa o lo latou itumalo Gagaemauga 1. O le lē auai o le susuga Vaaoao mai le Aso Lulu, Aso Tofi e oo mai i le aso, ina o lo o pisi le faauluina atu ai nei o lana tagi e tali atu ai i le tagi a le Afioga a Tuala Iosefo Ponifasio, faasaga ia te ia ina ia faaleaoga le avea ai o Vaaoao ma sui tauva mai lona itumalo. O lo o tagi foi Tuala faasaga i le isi sui tauva lava o le itumalo lea ina ia faaleaoga foi le avea ai ma sui tauva i le palota tele. Peitai o le tagi a Tuala e faaleaoga le tauva mai o Vaaoao, o ia tuuaia ai e leai ni monotaga a matai o lagolagoina le avea ai o Vaaoao ma sui tauva. O le nofoa lea o Gagaemauga 1, e toatolu matai o lo o tauva mai ai e aofia ai le Susuga Tuala ma le isi matai mai Lealatele ma le Susuga Vaaoao Saleaula o le sui tauva a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le toe faafoi o le nofoa o Saleaula i le Maota Faitulafono o Samoa, o le isi lea galuega tuua a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le FAST, lea o lo o pese mai ai pea lona Taitaifono, le Susuga Laaulialemalietoa Polataivao Leua Tea Schmidt. A manuia le palota tele e faaauau lava galuega tuua e aofia ai ma le toe faafoi atu o le nofoa o Vaituutuu. O le tagi a Vaaoao e tali atu ai i le tagi a Tuala, lea ua uma ona faaulu ai i le Faamasinoga ma faatoa iloa ai le aso e valaau ai i le uma ane ona faatulaga mataupu a le Faamasinoga o Palota i le vaiaso fou. O le fasi tagata o le faamisa le fautuaina, sauā, o le lotoita ma le leai o se faapalepale a o le faaaloalo, o faaletonu na o le tusa o le toavalu o tinā ua fautuaina e le Faamasinoga e o atu e fai a latou aoaoga faale-faufautua i le toomaga moe puapuagatia, po o le SVSG. E faalua ai le vaiaso ona o latou malaga mai i Apia, e faataunuu lea vaega o tuutuuga a le Faamasinoga mo latou. O a latou mataupu, na taunuu i le Faamasinoga ona o mafuaaga e pei ona taua i luga. Peitai, o lo o feaua'i lava tinā ma tamā i le vaiaso, tailua aso e fai ai a latou aoaoga faapenei. Lea o lo o faatautaia e tinā ia Fiu Leaupepe ma le Susuga Milo Corditz. O le taunuuga o ia polokalame faalefaufautua o lo o faia i vaiaso taitasi e pei ona i ai le aso mo tinā, e fua i ai se faaiuga fai a le Faamasinoga faatatau i o latou foi faafitauli na afua ai ona oo i le Faamasinoga a latou mataupu, ma le faamaoni i aoaoga fai e lipotia atu e le SVSG. Molimauina i le kulupu lea o lo o faagasolo nei, o le tinā laitiiti lava o le 30 tausaga ma faasolo atu ai i luga i le 63 le matua. Ua matauina foi e fifiloi lava, o isi o lo o nonofo lava i o latou aiga, ae o isi tinā o lo o nonofo i aiga o latou taitoalua. O isi e mai tua, faapena foi ma le taulaga. O molimauina foi o le mafuaaga lava o le vevesi o tinā ma tamā, o le fanau mai ai le femisaai ona o le tagofia e le tamā o le ava malosi po o fualaau faasaina foi. Ma faafetaia ai e le polokalame le Advocacy Program a le SVSG nei foi tinā i le loto tetele e finau mo le agai i luma o latou aiga, o latou gafatia ai ona talia fautuaga faaleaoaoga o faia nei. Tala na o lenei taeao mai lau Leitio Polenisia.